평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 여호와 하나님은 위대하시며 모든 신 가운데 크시도다. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 되는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. Muy buenos días, hermanos. Es el primer culto de dominical, ¿no?, del año. Realmente solo Dios nos permite el llegar aquí, el poder escuchar su palabra. Solamente Jesucristo nos permite tantas cosas, ¿no?, en este tiempo. Por eso también escuchar con el corazón abierto aquello que Dios nos quiere decir es muy importante. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 373 del himnario bautista. Himno 373. Buscad primero. Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. Aleluya, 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 aleluya. No solo de pan el hombre vivirá, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Pedid, pedid y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad, llamad y la puerta se abrirá. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Sí, la tercera estrofa dice, ¿no? Pedid, pedid y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad y la puerta se abrirá. Él nos da todo, ¿no? Toda su paz, su amor, su felicidad, todo lo que en sí buscamos, ¿no? ¿Por qué no mejor no nos acercamos más hacia Él? ¿Por qué mejor así buscamos más de su palabra? Por eso es necesario conectar más con su palabra, más con aquello que nos quiere decir. Y así podemos encontrar todas las cosas que este mundo busca, pero que nunca las va a encontrar en este mundo. Solamente en Dios, solamente en su palabra podemos hallarlo. Por eso es muy necesario, ¿no? Escuchar la palabra y avanzar junto a la iglesia, mediante la guía que Dios nos permite, ¿no? Sigamos alabando, vamos a cantar el himno número 474. Himno 474. He decidido seguir a Cristo. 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 No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Con Cristo estoy juntamente crucificado. Ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí, dice, ¿no? En Gálatas 20, dice ese versículo. Gálatas 2:20, ¿no? Jesucristo ya está en nosotros, en nuestro ser, una vez que hemos recibido la salvación. Jesucristo es el que quiere escuchar a su Padre, quiere escuchar la palabra. Jesucristo es el que quiere predicar a las naciones y al mundo entero. Y a nosotros nos quiere usar como sus instrumentos, ¿no? Mediante nosotros realmente Él puede trabajar. Solamente aceptemos que Él ha muerto por nosotros en la cruz, dándonos esa paz, esa libertad para poder avanzar y seguir adelante. Seguimos avanzando, perdón, cantando. Vamos a cantar el himno número 46. Himno 46. Maravilloso es el nombre de Jesús. Maravilloso es el nombre de Jesús, maravilloso es Cristo el Señor, Rey poderoso y fiel, de todo es dueño Él. Maravilloso es Cristo el Señor, Pastor divino, la roca eterna, Dios poderoso es. Venid, amadle, hoy adoradle, maravilloso es Cristo el Señor. Maravilloso es Cristo el Señor. Él nos quiere mostrar sus maravillas, tantas cosas que Él tiene para darnos. Nosotros solamente debemos abrir el corazón y recibir todo esto, ¿no? Hoy en día, en este tiempo tenemos, ¿no?, el viaje hacia Lima. ¿Cuántos están preparados para ir allá? ¿Cuántos ya pueden decir, no? Yo iré, yo viajaré, participaré, recibiré directamente la palabra, ¿no? Realmente en el corazón, eso se dice, ¿no? Aunque no haya la posibilidad, no haya dinero, no haya el tiempo, pero estemos dispuestos en el corazón para así avanzar. Solamente este tiempo Dios nos permite el poder ir allá. 2024, Lima, Perú, ¿no? Preparemos y vayamos, ¿no? El corazón que esté dispuesto más que todo. También así, ¿no? Invitamos a los que nos escuchan mediante las redes sociales, mediante Facebook, YouTube, por Zoom, por las diferentes plataformas, que también puedan venir aquí a la iglesia y escuchar y estar presentes para así avanzar, ¿no? Para escuchar directamente la palabra, compartir entre los hermanos y estar en comunión. Seguimos avanzando, vamos a cantar el himno número 227, perdón. Himno 227, Me guía Él. Me guía Él con cuanto amor, me guía siempre mi Señor. En todo tiempo puedo ver con cuánto amor me guía Él, me guía Él, me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor en el abismo del dolor, oh, donde intenso brilla el sol, en dulce paz cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. La mano quiero yo tomar de Cristo, nunca vacilar, cumpliendo con fidelidad su sabia y santa voluntad. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Y la carrera al terminar, el alba eterna al vislumbrar, no habrá ni dudas ni temor, pues me guiará mi buen pastor. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce mi buen pastor. Cuán importante es seguir la guía del Señor, ¿no? Él nos lleva por sendas, por caminos, y Él nos quiere guiar, aunque nosotros, ¿no?, miramos la dificultad muchas veces, pero Él solo quiere que lo miremos a Él, que Él trabajará, que Él va a avanzar, que Él nos va a guiar. Como decía, ¿no?, Salmo 23, que nos guía por diferentes lugares hacia pastos verdes, ¿no? Así Él nos quiere llevar. Solamente de su mano podemos llegar a esos lugares tan hermosos. Por eso hay que abrir el corazón y avanzar por la fe, avanzando en que Él realmente se va a ocupar de nuestra situación o nuestras dificultades, nuestras deudas o enfermedades. Él suple todo lo que nosotros necesitamos. Solo confiemos en la palabra, confiemos en que Él va a trabajar. Así también, ¿no?, recordamos a los hermanos puedan apagar sus celulares. Yo también voy a apagar, pero ponerlo en modo de silencio también para escuchar la prédica, para así que otros también puedan atender, o si tienen alguna necesidad o algo que hacer, también puedan hacerla en este momento, ¿no? Así escuchamos atentamente lo que Dios quiere para nosotros. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 468. Himno 468. Hallé un buen amigo. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador. Contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido e indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, Confiado en Cristo puedo resistir. La victoria me es segura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá y entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, y cuando esté en la gracia, ningún pesar tendré, contaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré, grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Grandes cosas ha hecho Cristo por nosotros, para nosotros, ¿no? Él ha derramado hasta la última gota de su sangre para que nosotros seamos justificados. Tanto es así su amor, ¿no? Jesús jamás me falla, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad para consagrar mi vida al Señor. ¿Cuántos tienen la certeza, la seguridad de decir que somos justificados? Que somos santificados y hemos sido perfeccionados. Amén, ¿no? Solamente por Jesucristo, creyendo en su obra, podemos avanzar y presentarnos ante el Padre y decir, ¿no?, que somos sus hijos. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número... Ya bueno, vamos a cantar el himno 220, perdón. Himno 220. El que habita al abrigo de Dios. Sí. Dios nos permite, ¿no?, así poder alabar. Vamos a cantar el himno 220. El que habita al abrigo de Dios. El que habita al abrigo de Dios morará bajo sombra de amor. Sobre él no vendrá ningún mal y sus alas feliz vivirá. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él, comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios, ciertamente muy feliz será. Ángeles guardarán su salud y sus pies nunca resbalarán. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él, comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios, para siempre seguro estará. Caerán 1000 y 10,000 por doquier, mas a él no vendrá mortandad. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. Hasta aquí, gracias. Muy buenos días, hermanos, hermanas. También saludamos a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia y a los hermanos que están sintonizando y conectados a través de las redes sociales. Y les extendemos la invitación a que participen aquí dentro de la iglesia y juntos escuchar la palabra. Esta mañana, por la gracia de Dios, vamos a tener el servicio dominical y la Santa Cena, ¿sí? Entonces, para esta mañana voy a invitar al diácono Gustavo Espejo, quien va a orar. Y también voy a pedir a todos los hermanos que tal vez están en la parte de atrás, aquí adelante hay bastante espacio, les invito a pasar por favor. Y también sus celulares, si lo pueden ir apagando o ponerlos en modo silencio. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos. Oremos esta mañana. Señor Dios, Padre amado, le agradecemos, Señor, en gran manera, Padre, usted nos ha permitido, Señor, este domingo de culto, Señor, poder llegar a la iglesia, poder preparar nuestros corazones, Señor, para recibir la palabra, Señor, conforme, Señor, a su promesa, Señor, en Génesis 1:26. Nosotros somos hechos, Señor, a imagen suya, Señor. Usted nos ha dado eternidad en el corazón, Señor. Le agradezco, Padre, porque en esa palabra podemos nosotros, Señor, confiadamente, Padre, avanzar, sabiendo, Señor, que usted está dirigiendo nuestra vida, Señor. Habita el Señor Jesucristo en nuestro corazón. Podemos ver, Señor, su trabajo continuamente, Señor, en nuestras vidas. El milagro día a día, Señor, con el despertar, Señor, con el amanecer. Porque, Señor, dice que su palabra, Señor, que su misericordia, Señor, se levanta. Todos los días se renueva, Señor. Gracias, Padre, porque por esa misericordia podemos avanzar, Señor, en esa gracia. También nosotros podemos ver, Señor, su obra, su trabajo en la vida de cada uno de los hermanos, Señor, cuidando su salud, cuidando sus vidas, Señor, llevando evangelio en sus hogares, trabajando, Señor, continuamente en sus trabajos, en sus estudios, Señor. Gracias, Padre, porque no ha olvidado a ninguno de sus hijos, Señor. Siempre le ha dado conforme, Señor, sus corazones. Padre, esta mañana, Señor, permítanos, Señor, nuestro corazón preparado para recibir la palabra, para poder también recibir, Señor, de los testimonios, trabajo de la obra de Dios, Señor, de los hermanos en nuestros corazones, pueda darnos la fuerza, pueda darnos, Señor, también esperanza, Señor. También prepare, Señor, el corazón de los hermanos para poder participar de la cena del Señor. Usted ha puesto, Señor, para poder, Señor, siempre recordar su obra, su trabajo, Señor, su sacrificio. Padre, le agradecemos, Señor, porque en esa sangre hemos sido vivificados, hemos recibido también, Señor, redención eterna, Padre. Le agradezco, Señor, que nos permite, Señor, este privilegio, este gozo haya en nuestro corazón, Señor. Todo esto oramos, Señor, agradecidos en nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. ¿Cómo están, hermanos, esta mañana? Bien, hoy por la gracia de Dios vamos a escuchar la palabra. Y también Dios a través de su palabra va a darle esperanza en nuestros corazones. Y también los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio en Bolivia, en Caranavi, Colón Israel, Chulumani, La Asunta, Quimes, Surani, Catuluni, Rurrenabaques y Veralta. Les extendemos, ¿no? Y les mandamos un abrazo a distancia y esperando que ellos también, ¿no?, estén con un corazón abierto. Esta mañana, entre todos los hermanos que están aquí presentes, ¿quién desea compartir su testimonio? Adelante, hermana. Sí, un ratito, hermana. Estoy muy agradecida a Dios porque Él me ha dado la vida y me he accidentado. Eso porque será, Dios sabe. Estoy muy agradecida, hermanos, hermanitas. Yo les pido que oren por el conjunto Nueva Esperanza. Hermanos, no está viniendo mucho seguidito, pero hay problemas entre ellos. Oraremos, hermanas, toditos. Un pastor, yo antes asistía en Metodista, y un pastor sabe decir, cuando es un hilito, facilito se rompe. Cuando es hartos hilos no pueden romper. Ustedes tienen que orar la iglesia por todas las estos hermanos, sabe decir, eso me acuerdo yo, bien harto, a mí me da pena. Hermanos, oraremos toditos, oraremos por los conjuntos, por los hermanos también, uno por otro. No sabemos en qué situación se encuentra cada uno, hermanas. Por eso Dios nos escucha la oración. Ese pastor sabe decir, un hilito fácil se puede partir, pero cuando es harto no se puede arrancar, sabe decir. Hermanos míos, oraremos por todos nosotros, hermanos. Ahora yo quiero, esta mañana me da ganas de llorar por la iglesia. Hermanos, Dios en todo nos ayuda. No caigamos ni un día sin comer nada. Nos da todo lo que queremos, lo que pedimos. Oraremos, hermanos. Eso es lo que puedo decir. Gracias, hermanos, hermanas. Sí, muchas gracias a la hermana. ¿Quién más desea compartir? Adelante, hermana. Buenos días, hermanos. Yo también quiero dar gracias a Dios, ¿no? Ya un buen tiempo como estaba con mi pensamiento, ¿no? Satanás no quería soltarme de la silla, creo. Sí, yo tengo que agradecer mucho a Dios. Buen tiempo he estado así como con unas decaídas, ¿no? De salud, así como de nada se presenta a veces mi salud, empiezo a decaer. Ya por último, como pensaba que quizás tenía algo en mi cabeza, así, porque continuamente perdía el conocimiento, ya tenía miedo salir a la calle sola, porque en la calle también me desvanecía, así. Estando bien y de pronto como que todo se movía, la tierra se daba la vuelta, así, entonces yo ya perdí el conocimiento. Y ni de mi cama podía levantarme, ¿no? Sentía, al levantarme de pronto todo se daba la vuelta, así. Entonces yo decía que quizás nadie, o sea, no me he dado de cuenta, digo, no he salido de una enfermedad hace años y quizás eso podría ser, pero no era. Entonces yo sentía en la cabeza. Dije, como todo se sabe, ¿no? Ha llegado mucho pensamiento en mí. Yo creo que si voy al médico, seguro me va a decir de que ya, estás en lo último, se te ha encontrado un tumor, algo así, porque no explicaba nada, ¿no? Porque no podía sostenerme, mi cuerpo está bien, pero no podía controlarlo de mi cabeza. Ya me desequilibraba al otro lado, así. Por primera vez también mi hijo, el mayor, me había visto en esa condición, se asustó muchísimo un día. Fuimos al alto y ahí también Me desvanecí. Entonces yo ya tenía temor de venir acá los miércoles, en las noches, así. Yo antes venía sola, ¿no?, al culto, y yo esperando siempre que mi hijo venga o con él puedo ir, así. Entró un gran temor realmente, pero no quise dejar pasar, ¿no?, la obra de Dios, de que yo había recibido muchas promesas en la vida, en toda esta trayectoria que tengo, ¿no?, dentro de la iglesia. También hay un pasaje, ¿no?, en el libro de Números 14, 28, dice: vivo yo, dice Jehová, tal y cual hablares a mis oídos, yo así haré, dice. Entonces, ¿qué yo tenía que hablar? También en Jeremías 53, 4 y 5 dice, ¿no?, que ciertamente Él llevó todas mis enfermedades y por sus llagas fuimos curadas, dice. Con esas palabras podía orar a Dios un día. Oré fuertemente, mi corazón se abrió como que si estuviera ahí Jesús en mi delante. Le exigía, le dije: Señor, ¿para qué me quieres aquí en este mundo así? No puedo controlarme, no puedo ir sola, ya tengo temor de ir a la iglesia, ¿qué tal? Que si me pasa, no me pasa, y ese pensamiento, ¿de dónde viene? Tu palabra dice que tú llevaste mis enfermedades, que tú, por tu llaga yo ya soy sana, así. Y también dice que tal como hablares a mis oídos, así haré. Entonces, ahora te pido que yo soy sana de toda enfermedad, declaro que soy sana, dije así con la palabra de Dios, Jeremías 33, 6, que de verdad Él me da la sanidad y me va a dar la paz en abundancia. Sí, ahorita no puedo leer, no, pero tengo en mi mente, no traje mi, o sea, he traído mi Biblia, pero estoy sin lentes. Y entonces yo con esas palabras podía reclamarle a Dios fuertemente, como si estuviera a mi lado: Señor, por favor, en esta hora yo soy libre, soy sana, no tengo dolor, no tengo nada así. Realmente Dios me escuchó. No pasó una hora, 2 horas, 3 horas. Yo ya tenía miedo echarme o moverme de la silla así. Pero desde ese momento, como ha pasado a las 5 de la tarde, eso debí pasar como a las 2 de la tarde, 5 de la tarde, yo me olvidé de que realmente estaba mal. A las 6 de la tarde, ya en la noche dormí, al día siguiente desperté, solo podía agradecer a Dios. Yo en la noche me di cuenta que ya estaba sana. Yo había comentado: no estoy mal, estoy sana. De verdad que Dios estaba esperando mi corazón. De verdad Dios quería hacerme recordar esas promesas que me había dado. Como dicen, no, llamad y se os abrirá. Buscad y hallaréis. Busqué y hallé. Realmente Él me ha dado sin necesidad, porque yo tengo otros estudios que me van a realizar a partir del 15 de enero. Pero el día que yo me sentí bien, corté el medicamento, solamente estoy con vitaminas. Fui al médico, me dijo: ya, vamos a seguir. Porque no me encontraba nada, solamente era que no tenía defensas, bajó muchísimo mis defensas. En mis laboratorios no encontraron calcio, potasio, no había nada, es como si no hubiera comido nada. Realmente yo agradezco a Dios, ¿no?, la obra que Dios hace cuando se le busca, Él está ahí. Él está ahí y nos da no solamente la sanidad. Y desde ahí yo pido, ¿no?, que Él, ya no soy yo, Él va a volver a organizar nuevamente mi vida también. Aunque yo tengo dificultades con la salud, con mis huesos, ¿no? En un pequeño también me lastimé esto, mi brazo ahora, no puedo hacer. Pero es lo que Dios quiere trabajar en mi corazón. Por el amor de Dios estoy así. Entonces Él también va a sacarme de todo esto. Con eso quería compartir, hermanos. Gracias. Sí, muchas gracias. Esta mañana Dios nos ha permitido escuchar los testimonios. Y vamos a orar a Dios para que Dios nos dé la esperanza en el corazón. Amén. Cuando todo, ¿sí? Nosotros solo podemos creer y avanzar. Amén, hermanos. Esta mañana vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Nos van a cantar 2 alabanzas. Sé fuerte y bueno es alabarte, ¿sí? Y también voy a pedir aquí a los hermanos que están presentes, una vez más, por favor, poder apagar sus celulares o ponerlos en modo silencio. Y también durante la prédica, evitar movernos. Amén, hermanos. Esto es muy importante porque si nos movemos o el celular suena, interrumpimos, ¿sí?, la parte más importante del culto, ¿no?, que vamos a tener en esta mañana. También quiero invitar abiertamente a los hermanos, ¿sí?, a que se inscriban al Campamento Mundial. Ya estamos prácticamente a menos de 20 días, ¿sí? Entonces este campamento va a ser de mucha bendición para todos nosotros, porque el siervo de Dios, el pastor Ock Soo Park, estará llegando una vez más a Sudamérica. Amén, hermanos. Y también inviten, hermanos, ¿sí? Si en caso no tienen volantes, pueden pedir a oficina, invitar a sus familiares, amistades cercanas que tienen, y ellos también van a poder ser parte y escuchar, ¿no?, la palabra de Dios a través de su siervo. Entonces, en esta mañana, hermanos, vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Buenos días, hermanos. Este es el primer culto del año, ¿no? Sí, sí. Sí, es muy especial hoy. El grupo Canto de Esperanza, por la gracia de Dios, está avanzando, aunque lento, pero con la guía siempre de Dios y de su iglesia. El grupo Canto de Esperanza, mediante sus oraciones, también puede avanzar. Estamos en un plan de grabación, el cual se ha estancado por cuestiones de tiempo un poco. Por favor, les pedimos que nos colaboren con sus oraciones, por favor. Tenemos un compromiso con la iglesia y con Dios. Por favor, ayúdenos para que Dios nos pueda proporcionar su tiempo, nos pueda proporcionar su gracia. Sin el tiempo de Dios, nada puede ser posible. Si Dios no permite, por mucho que haya ejecutantes, quizás cantantes, ¿no?, nada puede ser posible. Por eso, por favor, en esta ocasión, queremos pedir a la iglesia que oren por nosotros, por favor. También para renovar nuestros equipos de sonido. Los equipos de sonido requieren renovación, por favor. Tenemos dificultades muchas veces con el sonido, entonces les agradecemos mucho por sus oraciones. Sí, sí, sí. Sí, sí. Sí. Saludo. Cuando sientas que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero, y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando sientas que todo que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo, en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. Cuando sientas que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando pienses que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo, en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. Bueno es alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar. Anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Bueno es alabarte, oh Jehová, en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Quiero en ti yo vivir, en tus manos está mi existir. Creo en ti, solo en ti, que tu amor se refleje en mí. Bueno es alabar tu Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos y por todas tus bondades te alabaré, te alabaré, mi Señor, te alabaré, mi Señor. Amén. Amén, gracias. Ahora vamos a pasar, sí, van a disculpar, por favor, sí. Y también tenemos, ¿no?, una presentación más de parte del Coro Nueva Alegría. ¿Quieren escuchar más presentaciones, hermanos? Sí, vamos a coordinar esta parte un poco mejor, ¿sí? Y vamos a invitar una vez más al grupo Canto de Esperanza, ¿sí? Para que ellos también continúen alabando. Amén. Escuchando las alabanzas podemos meditar en nuestro corazón, ¿sí? También puede llegar la esperanza al corazón. Y también esta vez vamos a invitar al Coro Nueva Alegría. Ellos van a cantar dos himnos. El himno número 14, Vendrá por mí, y el himno número 110, En la cruz. Entonces, por la gracia de Dios, este año Dios nos ha permitido avanzar, ¿sí?, con las diferentes áreas, en las diferentes actividades. Tal vez había mucha situación, mucha dificultad, pero aún así Dios ha manifestado su obra. Amén, hermanos. Entonces yo les invito a todos los hermanos que puedan conocer y unirse a las diferentes áreas que tenemos dentro de la iglesia y así poder ver, ¿no?, el trabajo de Dios en su vida también. Porque gracias al trabajo de Dios nosotros también tenemos testimonio, hermanos, ¿sí? Y veo también, ¿no?, que los hermanos están llegando aquí a la iglesia. Yo pienso que Dios, yo creo que Dios ha preparado, ¿sí?, un día muy especial para nosotros, y cuanto más hoy día que va a través de su siervo, va a transmitir la palabra a nuestro corazón. Amén, hermanos. Así, entonces vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a cantar dos alabanzas. Vendrá por mí y el himno número 110, En la Cruz. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. Sí, muchas gracias al Coro Nueva Alegría. Esta mañana, hermanos, antes de invitar al pastor, vamos a ver, ¿sí?, las 10 mejores noticias de Bolivia 2023, como Dios se ha manifestado su obra. Amén. Vamos a ver el video, por favor. El proyecto entre la Fundación Internacional de Jóvenes, IYF, y el Ministerio de Medio Ambiente y Agua avanza con éxito. Más de 290 universitarios participaron en el primer y segundo taller de capacitación, que se llevó a cabo de manera presencial y virtual. Lograron el objetivo de aprender la importancia que tiene el cuidado del medio ambiente. El proyecto concluyó con la limpieza del cementerio de trenes en la ciudad de Uyuni, un lugar turístico en el departamento de Potosí. Al finalizar, los presentes disfrutaron de una noche cultural organizada por la Fundación Internacional de Jóvenes, IYF. Medios de comunicación comprometidos con el Evangelio. Los convenios y acuerdos con la casa televisiva Cristo TV permitieron llevar el Evangelio a los hogares de las familias a nivel nacional, a través de entrevistas en vivo en el programa Punto Vida, donde los pastores de la misión Buenas Nuevas a nivel internacional testificaron la obra de Dios en sus vidas y se hizo la transmisión de los estudios bíblicos de San Juan y San Mateo. Casa de Retiro, San Isidro, en Caranavi, unió a familias. La Iglesia Buenas Nuevas, Caranavi, realizó el campamento de casados en el mes de octubre en el municipio de Caranavi, donde participaron más de 150 personas. Asimismo, los casados unieron sus corazones y fortalecieron la unión entre esposos. Retiro Nacional en Santa Cruz, renovando el corazón de los hermanos de Bolivia con el Retiro Nacional. El Campamento Nacional se realizó del 6 al 9 de julio, donde participaron más de 100 miembros de la misión Buenas Nuevas Bolivia, con el expositor Pastor William Escobar, quien nos compartió sobre la importancia de unir el corazón para anunciar el Evangelio. Visita del pastor Min Chul Lim. Gobierno solicita realizar campamento mundial para conmemorar los 200 años de independencia de Bolivia. Directivos de la Fundación Internacional de Jóvenes, IYF, provenientes de Corea del Sur, inspeccionaron infraestructuras disponibles para este magno evento, junto con el delegado presidencial para el Bicentenario, Dr. Martín Maturano Trigo, y autoridades departamentales. También se realizaron cultos especiales en la Iglesia de La Paz y Santa Cruz. Campamento de jóvenes y adolescentes. Campamento de supervivencia. La Fundación Internacional de Jóvenes, La Paz, realizó el Campamento de Supervivencia para jóvenes y adolescentes en el mes de abril, donde los jóvenes unieron sus corazones para superar retos y fortalecer el compañerismo. Se tuvo la participación de más de 100 personas. Visita del pastor Jong Cook Park. La visita del pastor Jong Cook Park fue de gran bendición para Bolivia. Dios permitió la firma y lanzamiento del Campamento Mundial 2025 en Bolivia. La gran campaña evangelística que realizó en el mes de noviembre en la Iglesia Generación de Fuego tuvo una participación de más de 400 personas. La conferencia para el personal de seguridad penitenciaria, donde participaron 200 personas. La graduación en la cárcel de San Pedro. y la firma del Acuerdo Institucional para el Encuentro Mundial Internacional en Sucre 2025, rumbo al Bicentenario de Bolivia. Son actividades que se realizaron durante la visita del pastor Young Cook Park. Visita del pastor Yu Jeon-cho. Cristianos fortalecen la fe con la visita del pastor Yu Jeon-cho. La gran campaña evangelística que se realizó en el mes de febrero permitió fortalecer la esperanza en más de 500 participantes en la ciudad de El Alto en el seminario bíblico Más el justo por la fe vivirá. También se realizó la conferencia para 200 estudiantes de la Universidad Udabol de la carrera de liderazgo pastoral y la conferencia para el personal de seguridad penitenciaria, donde participaron 150 personas. Graduaciones en Bolivia, ceremonia de graduación en los centros penitenciarios de Bolivia, la Escuela Teológica, Buenas Nuevas, Penitenciaria, en coordinación con el área de educación de régimen penitenciario, realizó la ceremonia de graduación de las materias de Teología y Educación para el Desarrollo del Intelecto en los diferentes centros penitenciarios de Bolivia. La Paz, 126 estudiantes. Oruro, 14 estudiantes. Trinidad, 10 estudiantes. Y Tarija, 17 estudiantes. En total, 167 estudiantes, donde participaron autoridades de régimen penitenciario nacional y departamental. Lanzamiento y acuerdo, Campamento Mundial 2025, Sucre será sede del Encuentro Mundial Intercultural de Jóvenes 2025, rumbo al Bicentenario. En la Casa de la Libertad de la ciudad de Sucre, el 1 de diciembre, la Fundación Internacional de Jóvenes y el Comité Organizador de Autoridades Locales y Nacionales realizaron la firma oficial del Acuerdo para el Encuentro Intercultural de Jóvenes, que se realizará del 15 al 18 de febrero del 2025. Sí, muchas gracias. Vamos a invitar en esta... Vamos a invitar. Adelante, pastor. Sí, sí, buenos días. Gachun wawqimasis panaykunas qankuna sumaqtachu qhawarinkichis chay chunka noticiasta chunka kuti willar kay Bolivia suypi. Boliviallapi 15 willaykunas tiyan. Allin kaq noticia internacional kashan kay. Año musuq wata cultupi qhawanchis, sí, siervo tukuy pachapi kay evangeliota predicasan. Chantapis qhawarisanku kay chunka noticiasta huch'i kaspina kay noticiasqa, pero kunan kay wata astawan sino Dios llank'arinqa, astawan punkusta kicharinqa kay wata astawan llank'arinqa, amén, Bolivia suyupi. Siervo sonqonta hap'ispa imaynata kasan qallariyninpi kay wata qallariypi, kay qallariy watapi pastor Ugandaman rin. Chaypi tinkukamun presidentewan, Uganda presidentewan tinkumun. Qankuna uyarinkichikchu chay testimoniota? Uj p'unchaypi enero killapi pitaq llank'an wawqimasi, qankuna llank'ankichikchu? Mana pipis llank'ankuchu, tukuy samanku chay p'unchayqa. Presidentepis Ugandamantas samasarqa wasinpi llaqtanpi, y pero chayta mask'aspa wasinpi, chanta reunión karqa wasinpi llaqtanpi. Chaypi pastor oran, chantapis educación de la mentalidad chaymanta parlarin presidente Ugandawan. Payman manchayta kay gustasarqa. Suyunchispipis kanchu aywayap nispa pay watusarqa. Misionero Ugandamanta watusarqa ñuqa kani nispa. Chanta qhawachisarqa chay Uganda llank'anata. Imata necesitankichis nispa watusarqa. Presidente watuqtin imata qankuna parlawaqchis, imata niwaqchis qankuna? Imatataq necesitankichis? Uj lotecituta zona surpi hinatachu mañasunman? Chaypi director IYF manta Ugandamanta Sedeta necesitayku kunankama mana kapuwaykuchu nispa. Chaypi kinsa neqpi mask'aspa chaypi hatunta payman haywarqanku. 30,000 metros hallp'ata haywarqanku. Chaypi qallarinqa sede manchay hatun kasan. Huk kaq p'unchay enero killamanta Dios kicharin hatunmantapuni chaypi Diospaq siervo niqta kunan watapis chayamullanqataq siervo Coro Gracia chayamullanqataq mayman chayamunqa? Boliviamanchu chayamushan? Mana sino qhawankichischu qankuna chay noticiasta. Perú suyuman chayamunqa. 28manta 31 p'unchayninkama Peruman chayamunqa. Boliviaman hayk'aq hamunqa? 2025 watapi. Independencia de Bolivia chay hatun fiestaman chayamushan febrero killapi. Sucre llaqtapi. Hinamanta Dios kicharisan hatunmanta. Kunan paqarinpi qhawarisunchis San Mateo libruta. San Mateo libruta San Mateo libruta tukuychu tarinkichis? Bibliata paykachanikichis makiykichispi wawqi masis. Kunan tukuy ocupasqa purinkichis kanpis ma tiempo kanchu. Hinapis Bibliaykichis kanan tiyan. Celularniykipipis aplicación kanan tiyan. Kunan paqarin qunqankichischu kanpis pero qhipan domingota apamunaykichis tiyan. Kunan paqarin kaypi qhawayta atiwaqchis. San Mateo. Hanaq pacha reinoqa rikch'akun huk runa karuman purispa kamachisninman kapuyninta saqiqman. Hukman phisqa talento qullqita qusqa, hukmantaq iskayta, hukninmantaq huk talentollata, ahinata sapa hukman qusqa atisqankuman hina. Chaymantataq karuman ripuspa chanta phisqa talentosta hap'iq kamachiqqa chay qullqita huk hinatawan mirachisqa, hinallataq iskay talentosta hap'iqpis iskaytawan mirachillasqataq. Huk talentota hap'iqri rispa pampata allaytawan chayman p'ampaykusqa patronninpaq qullqinta. Patronninkuqa unaymanta kutimuspa paykunamanta cuentata mañasqa. Hinapi phisqa talentosta hap'iq kamachi chimpaykuspa haywasqa huk phisqa talentotawan wiraquchi kay phisqa talentosta quwarqanki chaywantaq kay phisqatawan mirachirqani nispa. Patronnintaq nisqa waliq pacha allinta ruwanki kamachi pisi kaqpi qanqa allinta ruwaspa hunt'asqaykirayku kunanqa aswan askhata qusqayki patronniykichik kusikuyninman yaykuy nispa. Chaymantataq iskay talentosta hap'iqñataq chimpaspa nisqa wiraquchi kay iskay talentosta quwarqanki chaywantaq kay iskaytawan mirachirqani nispa. Patronnintaq payman nisqa waliq pacha allinta ruway kamachi pisi kaypi allinta ruwaspa hunt'arayku kunanqa aswan askhata qusqayki patronniykichik kusiyninman yaykuy nispa. Chanta huk talentota hap'iqqa chimpaykuspa wiraquchi riqsirqayki phiña runa kasqaykita mana tarpuspalla cosechaykita hinallataq mana t'akaspalla uqharisqaykita chayrayku manchachikuspa hallp'aman p'ampaykamurqani qullqiykita kayqa hap'ikapuy qullqiykita nispa. Patronnintaqri payman kutichispa sara qhilla kamachi yacharqankichu mana tarpusqallaypi cosechasqayta hinallataq mana t'akaspalla uqharisqayta hina kay kaqtiyqa bancoman qullqita churanayki karqa. Kutimuspa qullqiyta interesninwan urqhukapuyman nispa. Chanta kamachisninta nisqa. Qhichuychik chay qullqi talentota 10 talentosniyuqman quychik. Kapuyniyojmanqa qosqa kanqa aswan kapuyniyoj kananpaj, pisi kapuyniyojmantari pisi kapusqanpis qhechusqa kanqa. Jinataj chay nin imapaj allin kamachitaqa jawa laqhaman wijch'uychej, maypichus waqay kiru k'arukuytaj kanqa chayman. Corea del Surpi 1940 watapi Coreaqa manchay khuway suyu karqa. Qankuna internetpi chayta qhawarinchis, mask'ariwajchis, manchay khuway Corea karqa. Imaynata paykuna hina tiyaj kankuri? Pero Corea Diospaj gracianejta kunan sumajmanta paykuna qolqepi karisanku. Sojta kaj lugarpi kashan kay pachapi economian, paykuna sumaj tiyarisanku kunanqa. Chaypi uj iskay runas uj autoyoj kanku. Coreapi 50 millones kanku habitantes, uj runa autoyoj, sapa runa autoyoj. Ñawpajta Coreapi jallp'a juch'uy karqapis uramanta pataman manchayta chaypi qhipakuq kanku. Kunanqa 15 phanipi kuykachay atinku, tiyan uj tren 300 kilometrosta bala hina chaytaqa rin, carreteramantapis astawan rato chay trenqa rin. Chaykamalla parlasaj. Pastor llullakusanchu nispa niwajchis, imaynata uj runa hap'ispa bala hina correnman nispa, chayqa peliculallapi qhawakun nispa. Pero ñuqa kunan wata julio killapi 21 manta hasta 28 p'unchaykama kanqa Coreapi campamento. Ñuqa invitaykichis, saben, tukuyman. Chay qhipapi mana uyarimunkuchu puñusanku sino. Allin kaj yachaqaj maypi chukunku, ñawpajpi chukunku. Pero mana allin kajri maypi chukunku qhipapi, mana qankunamanchu nisaykichis qhipapi chukujkunamanchu. Imarayku hina kay pastor hina qhawawayku niwajchis, mana qankunatachu nisaykichis, hawapi parlasani chayta. Mana allin kaj yachaqay qhipapi chukunku nin. Ñuqa Coreaman invitasaykichis chayta parlay munani. 21 julio killapi qallarinqa wawqi masis, chayrayku tiempowan willasaykichis, astawan yachaqay munankichis chayqa oficinaman chimpaychis. Coreapi sumaq kasanku, mana Coreallapichu chantapis Europapi, Estados Unidos, Japón, chay suyus manchayta avanzarisanku. Ñawpajta ma ima unquypis karqachu, kunan p'unchayri paykuna ñawpajpi kasanku kanpis, pero costumbrenta paykuna cambianku. Ñawpajta wajcha kasqankurayku paykunaqa sut'iyay hatarikuq kanku, chantapis tutakama llank'aq kanku. Pero kunan sumaq tiyaspa manaña sayariyta munankuchu. Ima horasta paykuna hatarikunku? 8 phanita, 9 phanita hatarikunku, 10 phanita. Wakinkuna ima horasta hatarikunku? 15 phani tardeyaykuyta hatarikunku, hinaspa paykuna aysarikusanku. Tukuy tutantin paykuna cerveza ujiasanku. Ñawpajta mana paykunaqa ujiayatachu kanku, mana llank'aspa wañunkuman karqa yarqhaymanta wawasnin, familiasnin. Pero costumbre, chay costumbre kunan cambiarpayan, chayrayku cuerponpis llawchuyapun. Kay aychaqa llawchu, vitaminasta tomanchis kanpis, jengibreta, chinchen uyanchis, pero ni chaywanpis kay aychaqa kutiriyatinchu. Kay aychaqa costumbraykukun, chayrayku llawchuyaykun. Mana cuerpollanchischu chantapis yuyayninchis cambiarpayan, mikhuypis ujinaña kunanqa. Chayrayku chay chhika unquykuna rikhurimun Coreapipis kikillantataq cáncer niqta askhas wañunku, tukuy imaymana unquykunas lluqsimun. Kaypipis kallantaq cáncer, ichari? Mosuq unquy lluqsimullantaq, mana ñawpaq karqachu, pero kay tiempopi mosuq unquy kayqa, askha unquykunas tiyan, 1000 ima unquykunas tiyan. Coreapipis kallaqataq uj unquy atopia sutiyuq, qankuna uyarinkichikchu chayta? Nichu qankuna uyarinkichis? Boliviapi nisinu uyarinkichischu. Boliviapi Boliviapi suyay askha tiyan manaraj chay unquykunas kay kanchu kaypi allinraj kasanchis. Amén. Chayta creenaykichis tiyan. Bolivia suya mancha Bolivia manchay k'acha suyu extranjero hamuspa kaypi enamorakunku mas kutiriy munankuchu imarayku kaypi tukuy ima tiyan tiyan qori litio tiyan chaqapunichari chanta ima kallantaq churraskupis kallantaq chay gustawan ashkha chayta chayta mikhuspa qhipakunku ñuqapis familiaywan qhipakuni kaypi allin tukuy ima tiyan imata astawan allin kasan qankuna qankuna wawqi masi salvos allin kaq qankuna kankichis imayna hina niyman kay diácono takaño mich'a nispa chay wawqi saqra nispa pero waj runaswan qhawarispa kikinyachispa astawan allin kaq allin qori kaypi karisan qankuna kankichis chay qoris salvo wawqi masis qankunaqa munankichis chantapis tiyan sunquykichis kay evangeliota predicanaykichispaq kay Boliviaqa allin suyu kasan amén chayta qankuna creenaykichis tiyan imarayku chayta parlasani kunan atopiaman parlasanchis Boliviapi mana kanchik mana ñuqa qhawanichu tiyan uj unquy atopia sutiyuq chakipi chakipi lluqsin uj uj moqos lluqsin chayqa siqsin ma puñuqtapis saqikunchu mana qhawakunchu mana qhawakun chayqa siqsin kanpis nanan kanpis pero mana qhawakunchu maypi kashan chay uyapi uyapi chayqa lluqsin waj sutiyuq chay unquyqa ima unquy ima sutikun kay unquy supay unquy ninku tukuy uyapi lluqsin chantapis chay khanin chayta raskhakuspaqa chaymanta q'eya lluqsin chayrayku supaypaq uyun hina ñuqa imaynamanta chayta yachani sobrinoy chay unquyniyuq kasarqa chunka watata pay unquy ma ch'isin puñuy atiqchu payqa raskhakuq chanta chayrayku costumbre nisqata payqa mikhuyta cambiarqanku wakinkuna chayta uyanta qhawarispa mana k'achituchu chayqa qhawakun chayrayku ashkhas wañuchikunku chay unquyniqta mana chay hampi kanchu chay unquypaqqa imarayku mikhunankuta paykuna cambianku chay costumbre niqta chayrayku chayta qhawarikuspa wakinkuna wañuchikunku manaña kawsay munankuchu Japonpipis kikillantaq kasan pero televisionpi nin chayta thanichisuman nispa pero chayqa ma hinachu kasan ma hampi kanchu chay unquypaq pero iglesianchis ukhupi tiyan uj achachi palabrata uyarispa tukuy ninku kay unquytaqa ñak'arinqanku nispa pisi wawqis askha runas chay unquywan karisanku pero chay yachachi chayta uyarispa siervoj predicanta uyarispa palabrata uyarispa tukuychus ninku ma atikunchu ma hampikuy atinchu nispa ninku chayqa wañunankukama chay unquywan kanqanku ñak'arispa chanta wakinkunapis saqinku kawsayninkuta pero kay achachi anciano nisqa uj p'unchay Diospaq palabranta uyarispa kay palabra niqta payqa payqa ruwarqa chantapis mask'aspa uj hampita pay tarirqa chay hampi chaytaqa chay unquyta thaniyachin Coreapi chayrayku sapa tiempomanta tiempo tiyan uj campaña campaña atopi nisqa chay campaña atopi kasqa nin tukuynamanta Corea suyumanta chayta uyarispa paykunaqa munanku thaniyayta qullqita gastaspa doctoresman rispa hospitalesman rispa chaymantaqa naturalmente sano thaniyay munanku ma atinkuchu chayta uyarispa paykunaqa chay campañata uyarispa tukuyniqmanta Coreamanta hamunku manchay llakiy kasan wawaspis Recién nacekuqkunapis chay unquywan kashanku waqaspa tukuy ima pero kay campañata uyarispa paykunaqa hamunku pero ñawpaqta paykuna Diospaq palabranta uyarinku chaymanta palabra uyarispa chay hampita uhyaspa paykunaqa thaniyanku chanta paykuna thaniyanku askha hina thaniyanku chayrayku askha suyayniyuq chaypi chayamunku chayrayku askha kutita pay campañata ruwan atopi campañata chay anciano ima palabrata uyarirqa kunan mask'arisunchis qankuna uyari Proverbios librota qhawarisunchis. Proverbios librota qhawarisunchis 18 t'aqayninpi 14 chijllayninta qhawarisunchik uj unqujmanqa wapuchakunin kallpata qun unqusqa kashaspa mana wapuchakuqtaqri pitaq yanapayta atinmanri kaypi piman parlasan wawqi mas kaypi sunqunchisman parlasan sunqunchispi tiyan ima tiyan sunqunchispi tiyan kallpa suyay tiyan muchuy atin ima unquytapis pero sunqunchisri mana chayta atinqachu chayri mana ima suyaypis kanchu ma kallpa kanchu imaynata kay unquyta apayta atinmanri chayrayku kaypi nishan uj unquqmanqa wapuchakuynin kallpata qun kay unquyqa mana imapis nispa nisanku jasa nispa chanta imarayku imaynata paykuna ruranku nichu apóstol Pablota qhawarqankichis Romaman risaqti hatun qochapi Malta sutiyuqpi chaypi parasarqa chantapis llant'ata pallasarqanku chaymantapis chaypi inqhasarqanku chaymanta katari lluqsimurqa chayta chaymanta imata pay ruwarqa chay katari khaniykurqa makinta tukuypis nirqanku payqa wañunqa nispa chay katari khaniykun chayrayku payqa wañushan tukuy parlasharqanku wañunqa wañunqa nispa urmanqa nispa tukuy hinata qhawaspa parlasharqanku Pablo imata nirqa chanta ima kay nispa payqa qhawarikurqa katari nispa imaraykutaq makiyta khaniwanri nispa nichu waj maki tiyan nispa payqa thalakuspa thalakuspa mana lluqsiqchu chay khaniyqa chanta payqa pirqapi qhaqurparqa qhaqurpaytawan thalarpaytawan katarita chuqarqa chanta katari lluqsitawan ripurqa kikillanta kawsayninchispipis wakin runas wakin watawanchis inútil kani maymapaqpis servinichu mayma ruway atinichu pero kikin Pablo imataqa Pablo thalarispa chuqarqa chay kataritaqa chay katariqa phawan hinamanta wakin wawqi mas kikillantataq mana kayqa imapis nispa payqa chanta thalarikuspa chantapis muchurispa hina kasan kaypipis ánimo runaq animun chay kallpachakunqa chayqa imata nin kaypi uj unquqmanqa wapuchakuynin kallpata qun unqusqa kashaspa mana wapuchakuqtari pitaq yanapayta atinmanri nispa ma ima suyaypis kanchu mana wapunchakunqa chayqa fracasanqa sufrinqa kawsaynin imaynata kanqa nichu uyarinkichis wakin wawqimasista sut'iyayta wakin wawqimas kichanku punkunta negocio punkunta kichanku punkuta kicharispa ah kunan p'unchay ganasaq askha cliente hamunqanku nispa wakinpata askha suyaynin tiyan wakinri chayta kicharispa ah ma cliente kanchu kunan fracasasaq hina kanchu neq kanchu tiyan kunan ñak'arisaq kunan kusisqa kasaq hina kaq hina kaq hina niq kaq kanchu kaypipis kay yachachiq kay versiculota uyarispa pay kay versiculota uyariyta waqaychasqa runaq animun kayta aguantanchu manachu tukuy unquyta aguantan chay yachachiqqa médico Askha clientes hamunku paypaqman, chay ancianopis ñak'ariq. Tukuy unquyta imaynata ñuqa hampisaq, imaynatataq paypis chay unquyta qhawarispa chay atopi unquyta matikunchik nispa tukuy chaymanta parlasarqanku. Pero kaypi uyarispa runaq animun muchun, imata muchun? Unquyta muchun. Chaypi imata kashan? Sunqun chaypi kashan. Ima unquy unqusqapis unquyniyuq kaspa chay atopi unquyniyuq sunqunta kallpachanan tiyan, chantapis hampiniqta hampikuspaqa pay muchuspa chaytaqa pasanqa. Hinata pay uj hampi ruwarqa chay unquypaq. Chanta pay ruwarqachu manachu? Atirqachu manachu? Atirqa payqa. Chayrayku oficina, clienten, consultorionpi askha runas karqa. Chaypi Dios yanaparqa. Kay uj versículo, kay uj chijllay qhipakurqa sunqunpi, chayta payqa creerqa, chayta qhawaspa, runaqa kayta uyarispa muchunqa, hinata unquyta pasanqa nispa. Mana chay sunqu kallpachakuman chay imaynata pasanmari? Kallpachaku chay hampi hampispa payqa hinata pasarqa chay unquyta. Coreapi kallantaq waj anciano, kay ancianoqa agricultor kasan, tarpuq runa. Imata ruwan kay yachachiy? Llaqtanpi tiyan hallp'an, hatun hallp'asnin, chaypi tiyan chakrasnin tarpun, chayta qhawarispa pay cosechan. Payqa melonta tarpun. Qankuna riqsinkichischu melonta? Kaypi melonqa muyuy uma hina. Pero coreano melonqa chhuqu, chantapis q'illu, rayasniyuq kanpis, manchay k'achita qhawakun. Chay agricultorqa chay melonqa Coreapi tiyapun tawa estaciones: primavera, verano, otoño, chantapis invierno, chiri mit'a. Primaverapi tarpun, chaypi wiñan, chanta cosechan, veranopi otoñopi cosechan. Invierno chayamuqtinri ma imatapis ruway atinkuchu, tukuy imapis chhullun kaykun. Coreapi Corea ch'usaq gradosman uraykun. Chayrayku ñuqa yuyarikuni wawa kasaqtiy qhuña lluqsimuq wawa kasaqtiy, qhuñapis chhullunkaykullantaq chayta urqhunku chanta. Tukuy ima chhullunkaykum Coreapiqa. Inviernopi mana atikunchu. Chanta uj wata junt'ata cosechan 15 kutita payqa chay melonesta. Imaynamanta pay cosechan kay wawqi masis chayqa payqa t'ukurirqa. Nichu astawan cosechay atiymari nispa. Uj watallata astawan cosechaspa pusaq kutita astawan qullqita hap'iyman, chiqapunchari, pero Coreapi tawa estaciones tiyan. Chayrayku chay awki anciano iglesiamanta karqa pay, chantapis pay t'ukurirqa, chanta imata pay ruwarqa? Inviernopipis payqa cosechan. Imaynata cosechan pay inviernopi? Karpaswan. Imaynamanta qankuna chayta yachankichischu? Boliviapipis karpapi wiñachinkichischu? Karpapiqa inti chiqan yaykunan tiyan, chayrayku karpa transparente mana chay vinil transparente kanan tiyan. Calor ruwan askhata chayqa ventanata hina kicharinku, chirin chay ventanata wisq'anku, chantapis mana wari yaykunchu, chayrayku chay ukhuqa q'uñisitu. Uj watata cosechay atinku. Chay llaqtaman rispa tukuy chayqa manchay k'achapuni kasan. Tukuy llaqtankupi tiyaqkuna hina ruwasanku chayta chay tarpuspa paykuna uqharinku chay. Pero mayqinta kashan ch'ampari astawan cosechay munanku. Uj watapi 15 kutita cosechan, pero chayta t'iraytawan watiqmanta chaypi lluqsimullantaq. Chanta chaytas wiñarispa t'ikarin chaymanta watiqmanta poqoynin lluqsillantaq. Pero mayqinta kasan ima llakinin? Huk kuti iskay kuti cosechanku manaña kallpa kanchu. Chayrayku chayqa t'ikarin, t'ikarispa chaymanta chay poqoynin lluqsispa huch'isitu lluqsin manaña astawan poqorinchu. Chantapis mana niraq poqorishaspa urman. Chaymanta watiqman suyaspa suyaspa watiqman urmallantaq manaña cosechay atiqchu. Chay ancianopis kikillantataq hina t'ukurirqa. Imarayku tukuy llaqtay urmankuri niña kawsarichiy atinkuchu. Ari Diosqa yanapawanchis, Dios tukuy naturalezasta ruwan. Mana ñuqa ruway atinichu kanpis, ma yachanchischu, pero Dios yanapawasun chayqa atinchis cosechayta astawan. Astawan cosechasun chayqa astawan ganasunchis chayqapuni chayri. Astawan ganaspa a Diosman ofrendasaq, Diosta servisaq nispa. Hinata chay anciano kasarqa. Diosman oraspa, uyarispa palabrata chantapis oraspa, huk p'unchay payqa qhawasqa chay melonta. Kinsa kutitaña cosechaspa chay watamanta poqorimusan chay poqoynipis huch'isitu kunan kashan. Chay hatun yanapaq imata kasan? Astawan huch'istu urmapun, ma kallpa kanchu. Pero chay ladopi qhawarqa waq poqoykunas kallarqataq. Zapallo, zapallo, calabaza, zapallo nisunman, ¿eh? Chay zapallo karqa. Chay laditunpi zapallo kasarqa. Chay zapallo mujun imaynataq, poqoynin imaynataq hatun. Pero saphinri ramaqa manchay ñañitu, pero chayta qhawarispa chay ancianoqa poqoynin hatun, umamantapis astawan hatun. Pero k'aspinri ñañitu, imaynata hina chay chikanta wiñachinman. Chayrayku chay ancianoqa chayta qhawarirqa, yachaqayta qallarirqa. Chaypi payqa tarirqa. Imata tarirqa? Imarayku zapallo chay chikan poqoriyta timari? Saphin hallp'a ukhupi. Chanta chayta mikhurispa sumaqta chayta hich'aykurispa chay chay poqoynin hatun kasan. Kunan qhawarisunchis kaypi kanchis mana chay chikan coreano melón imaynataqri? Saphinqa ñañitu. Mana ukhupichu kan saphin kan. Chaypi poqoynin kananpaq hatun llaqta chantaqa suqta kuti, qanchis kuti. Chayta sapa wata cosechaman chayqa hayk'ata paykuna ganay atinkuri? Dios ruwan kayta. Chaymanta pacha ruway munarqa. Imata ruwarqa pay? Camponpi, terrenopi llank'ayta qhawarirqa. Zapallos ladonpi imatachu melón coreano. Hinata qallarin huk tiempo pasqamanta chanta melonpaq ladonpi imataq kashan? Zapallo chaypi kashan melonullataq. Chayta wiñarispa wiñarispa huk tamañoman chayan chaymanta chayta khuchunku. Imata k'utun? Khuchun. Allin uyarinaykichis wawqi masis kay sumaqmantapuni kasan. Kaymanta lluqsispa $100 paganaykichis tiyan. Chayqapuni kayqa. Ministro de Agricultura Africamanta Coreaman rirqanku Africapiqa mana kanchu poqoykunas. Chayrayku paykuna yachay munarqanku imaynata suyuykichispi imaynatataq tarpuyta atiyman. Allin poqochisaq chayqa llaqtanchispi sumaq mikhuy atinkuman. Coreaman viajaspa conveniota ruwarqanku chay ancianowan. Africaman pusarqanku chantapis chaypi yachachirqanku. Entrada lluqsimuqtin hayk'ata paganaykichis tiyan? Tesorero chayta qillqay sumaqmanta. Ma ch'awkiyasallaykichis. Chaypi k'uchurqa chay melón sach'ata k'utuspa chanta imata ruwarqa? Maypich k'utusqa karqa sapallupi, chaypi imata ruwan injertan. Chay saphiqa sapalluqta kasan, pero ramanqa melón coreanuqta kasan. Chay chaqranpi qhawakun chayqa tukuy ima chaypi kasan, huch'isitu chaypi injertasqa kasan. Chayta injertaykuspa chanta vendaykunan tiyan, ujlla ruwakunanpaq. Chay k'achitu qhawakuspa hinan. Uj runa brazon fracturasqapis kanman hina qhawakun. Chaymanta estancianpi junt'a uj tiempo pasqantawan chayqa wiñan t'ikarispa imata qun? Melonta qun, ima chhikan melonta qunri? Chaypi manchay t'ukurirqani chay llaqtapi mana hayk'apis hina qhawakurqachu, imata ruwanki? Imata ruwanki nispa, imata ruwankiri nispa, tukuy tarpuqkunasnin tamañon huch'isitu nispa nej kanku. Melonesninta hatuchis. Chay vecinosnin cosechankuta watapi hayk'a kutita pay cosechanku 15 kutita. Chay runari cosechashallanpuni iskay kutita, 15 kutita. Vecinosnin samachunku, pero chay wawqi masiri 4 kutita, 5 kutita khuchishallanpuni. Qankuna ñawirinkichikchu Sarepta viudamanta? Uj puñado granumanta pisiyachinchu, mana pisiyachinchu imatapis. Agricultorespata karqa, paykuna yachayman rirqanku. Chantapis allin kaq escuela, chay saborninpis imaynataqri? Ashkha runa tiyapun. Chayrayku misk'i yakuqa. Coreapi supermercado niraq cosechashaspa. Ñawpaqta payqa ranti tukuy meloniykiqa ñuqaypata nispa tukuymanta payqa rantisan, chantapis manchayta ganan. Puñusqanraykuchu sumaq payqa ganan wawqi masis? Ari, chay wawqimiqa chay ancianoqa iglesianchismanta payqa viajan pastor Oxparwan khuska graciasta quspa Diospaq palabranmanta. Chay ancianolla, chay anciano t'ukurirqa tukuy kay pachapi kama matikunchu 15 kutilla, 15 kutilla nispa hina ruwanku. Chiri imaynata clima cambia yatsumari hinalla kanachis nispa nirqa. Dios quwanchis kay salvacionta chayqa Dios ñuqanchiswan kasan. Dios mana tikunchu. Imata Dios qusurqachis? Yachayta. Uj paso chayta watuykachaspa Diospis qhawachillarqataq. Melonpaq ladonpi chay ladopi chaypinaqpi imata qhawarqa? Hatun sapalluta qhawarqa. Sapallu maymanta wiñan ima? Ñañu saphisitiyuq chayqa milagro hina kashan. Ñuqanchis askha kutita qhawanchis. Qankuna nichu sapallu qhawarqankichis? Chay sapalluta ñuqanchis hinata pasarpayanchis. Ari hina sapalluqa nispa. Mana t'ukurispa, mana interesninchis kanchu. Pero Dios qurqa chay yachayta chay ancianoman. Qhawari chay sapalluta ma. Chay chikan kanpis, pero saphinri ñañitu nispa. Chaypi mayqin secreto kasan nispa, imata kan nispa Diosta pay mañakusarqa hinata. Ñuqanchispaqri mana kaypis imachu, qhawarispa kawsayninchispi nimachu nimapis kanpis kanchu huch'isulla kaspina, pero Dios yachayta quwanchis chayqa hatun, hatun kasan wawqi masis. Manchay hatun, amén wawqi masis. Qankuna riqsinkichischu fuseta nichu fuse sutikun? Tukuy fusible, fusible, chay fusible electricidadmanta. Huch'isitu fusibleqa ma qhawakunchu. Pero tukuy productos eléctricos chay ukhupi tiyan chay fusibles. Chay electricidad, chay voltaje, alta voltaje, alta tensión chay electricidad chayqa jinamanta chay electricidad pasan. Jina chaypi chay ruphan. Electricista man chay karu kashan $200, $500. Pero chay allin kananpaq fusible kanan tiyan. Askha electricidad pasan chayqa chay fusible ñawpaqta ruphan. Chantapis chay producto hinamanta waqaychan. Uj runa chayta inventarqa. Waranqas waranqas dolaresta payqa ganan. Chay chiquititamanta kanpas. Hayk'ata pay ganarqa? Waranqa dolaresta qankuna qhawariychis huch'isitu kanpis. Imaynataq kanman chayri? Ch'isiyayninpi ñuqanchis autota manejaspa carreterapi churanku reflectoresta churanku ñanpi. Chayqa qhawakun tutayayninpi chay luces. Ch'isiyayninpi ñuqanchis k'ancharinchis luzwan chayqa chay reflectores qhawarichikun mana hatunchu kanpis huch'istulla kanpis chayqa. Chaytapis uj runallataq inventarqa. Ah, ch'isinqa laqha nispa. Kaypi k'anchanqa imallatapis señalización hina yanapanqa nispa. Askha accidentes karqa chaypi askha runas wañuq kanku. Askha runa wañunku nispa. Wañullanqankucha nispa hina t'ukurinku ni t'ukurillankupischu. Imata ruwasunmanri nispa laqha kayqa nispa pitaq chay qullqita quwanqa nispa. Hinata hinatacha purisun nispa. Pero kay runa t'ukurirqa imaynata t'ukurirqa? Imaynamantataq chay accidentesta pisiyachiyta atinman nispa. Imaynata ruwasunmanri nispa. Chanta pisimanta pisi t'ukurispa pay imata tarirqa? Reflectores reflectoresta chay qhawachin lucesta. Kunan paqarinpipis hinatacha parlaman iglesia ukhupi Diospaq palabranta uyarispa chantapis hap'ispa siervoq palabranta chaypi Dios llank'an hatunmanta chantapis cambian. Hina pisimanta parlaspa kunan paqarinpi San Mateo librota qhawarinchis. 25 kunan paqarin chayta ñawirinchis. Chay chhikata Dios munan ñuqanchis yachananchista. Imata munan yachananchista? Riqsiy sunquypi nispa. Diospa sunquyta riqsiy, sunquytapis riqsiy nispa. Tata Dios Jehová imaynata qankunamanta t'ukurin nispa. Qankuna t'ukurichis hinamanta qankuna entiendenkichis. San Mateo 25 t'aqayninpi uj runa karuman saspa payqa niraq saspa kaypi wajyamurqa nin. 14 chijllayninpi qhawarillasuntaq. Hanaq pacha reinoqa rikch'akun uj runa karuman purisaspa kamachisninman kapuyninta saqejman. Kaypi qhawariychis kayqa kasan hanaq pacha reino nin. Hanaq pacha reinoqa chay runa hina nispa niwanchis kaypi. Kay runa imata ruwasan? Chay runa ruwasqanqa Diospa sunqu kasan. Amén wawqimasis. Chay runa niqta Dios munan sunqunta willayta qankunaman chayta nisawanchis kaypi. Chayta entiendeychis. Chay runaqa niraq karuman risaspa pay wajyarqa. Pita wajyarqa? 15 siervosninta. Kunan kaypi qhawarisun. 15 kaq siervosninta. Pitaq siervo kamari? Wawqi Gensi hamunqa. Wawqi Ricardo. Wawqi Rodrigo. Kay pataman wicharimuychis. Chayta allin entiendenaykichis, chayta willasunchis, ¿sí? Kay runa niqta Dios niyta munawanchis. Ima niyta munawanchis Dios? Sunqunta sunqunta qankuna niqman. Ñuqa munani yanapayta qankunata. Ñuqa qankunaman bendeciyta munani uj runanejta. Kay runaqa niraj viajashaspa wajyarqa uj kaj siervo payqa. Sumaq yachayniyuqchu qhawakun? Iskay kaj siervo, kinsanti kaypi lentesniyuq kanku yachaq, sumaq yachaqkuna. Paykuna sumaqta yachaqanku chayrayku ñawisnin mana allinchu. O tukuy tutantinchu Facebookpi kasarqanku chayrayku chhina kasanku. Uj kaj siervo, iskay kaj siervo, kinsa kaj siervo. Uj kaj siervo wawqinchis Rodrigo. Payman dueño hayk'ata haywarqa? Phisqa talentosta, iskay talento, uj talento. Chay uj talento niyta munan orota qhawarisuman, uj talentoqa 34 kilogramo oromanta. Internetpi chayta qhawarisuman chayqa hayk'achus valen 2 junus, 2000 junus dolarespi. Askhachu pischu? Askha. Internetpi hina ñuqapis qhawarirqani. Chayta mask'arispa uj talento 34 kilogramos oromanta, chayta calculaspa chaypi 2 billones de dólares lluqsin. Kayman hayk'ata haywarqa dueño? Phisqa talento qullqita. Hayk'ata? 10 millones de dólares haywarqa. Askha qullqi chayqa. Dueño hinata haywan payman. Kayta ñuqa quyki qan niraj karuman ripusaspa hina kayman haywasqayki manchay k'achay qan kanki nispa haywarqa. Hayk'ata haywani? Phisqa talentosta haywan. Chay niyta munan 10 millones de dólares. Imayna kasanki siervo? Kusisqa kani nispa. Qan kusisqachu kasanki? Kusiypi? Mana creeykichu. Chayqa palabralla contento kasani nisan payqa. Haywan, dueño haywan payman. 10,000 dolaresta haywan, 11,000 dolaresta. Pachi pachi. 11,000 haywan. Wataqmanta haywan. Phisqa talentos haywan qan. Pachi pachi pastor, pachi. Payqa estafador hina kaspa hinan llikch'akun. Imaynata 10,000 junusta imayna qankuna taniwas kunan paqarinpitaq hap'iy munan 10,000 junus dolaresta ñuqa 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 ninkichischu. Chaypi quyta munanku usqhayta guerra sinu kanqa. Pero aska siervos ukhupi manta 15ta urqurqa, kaypi tiyan 15. 10 millones chay niyta muna phisqa talentos. Kunankan imata ruwanki chaywan? 10 millones de dólares qan chaywan imata ruwan ñuqanta munakuyki nispa. Ñuqa qanta bendeciyta munayki. 10 wasniyuq qanqa phutiy kasanki chay qullqita qan apaykachay nispa. 20 wasniykama 20 wanpis nispa. Haywanña. Hap'ispa imata ruwana tiyan? Pachi pachi nispa graciasta qunan tiyan, nispa tukuynejmanta much'aranan tiyan, Askha qullqi kayqa. Pachi imaynata kayta quwan ñuqaqa kamachin kani chantapis may yachayniy allinchu imaynata quwan nispa. Chay sunquqa piqpatataq? Diospaq sunqun chayqa mana qhawanchu condicionninta. Amapis graciasta quwachunchu. Ari pachi pachi nispa. Ñuqa pantani nispachu qhichuqayman? Señor hinatachu ruwarqa? Ma hinatachu ruwan. Pay rebelde kanpis mana graciasta quyta yachanchu kanpis, pero Dios payman qun chay phisqa talentosta. Chay sunquqa Diospata. Dios hinata qun. Hinata Dios quwanchik chay hatun kaqta. Dios chay salvacionta quwan kanpis wasiypi, negocioypi, ñuqapaq kawsasaq hinapis Hina sajra kanchis kanpis Dios hinapis qowanchis. Jesucristo cruzpi wañun huchasninchisrayku kanpis may importante, pero ñuqa aychaypaj ujiaspa mikhuspa hina tiyanchis. Dios qon payman talentosta. Amén, wawqimasis. Pay mana imatapas rimariy atinchu kanpis, pero sonqoyninpi askha munay tiyan. Hinata payqa graciasta qon. Iskay kaq siervoman hayk'ata qorqa? Iskay talentosta kay wawqimasis Ricardoman chay hayk'a tawa junus waranqa chayta warmiykiwan apaykachan Gracewan qan viajay Copacabanaman riy islaman riy nispa isla flotanteman truchata mikhuspa allinta chanta viajan imayna chanta kashan ah kusisqa kashani pastor chay 4,000 millonesmanta palabralla pachi pachi nispa ni Coca-Colallatapis payqa apamunchu palabralla paypataqa pachi pachi Dios nispa Diospa wawan kani nispa palabrallan paypata ni Fantatapis apamullantaqchu pero graciasta qosan payqa ujnin kaq siervoman hayk'ata qorqa uj talentota qorita payman qorqa chay hayk'ata kanmari 2 junu dólares kaypiqa maña necesariochu kashan hinata haywaspa payqa ripun karuman karuman ripuspa payqa uj kaq siervo wawqi masi Rodrigo imata ruwan imata ruwarqa pay payqa miracherqa 10 talentosman payqa miracherqa chunka Bibliapi nin mirachisqanta imata ruwarqa 10 talentosman payqa kuticherqa dueño ripun kanpis karuman chayta qhawarispa qhipamanta pachi pachi nispa risan imaynata quwan kay chhika qullqita nispa pachi pachi chayqapuni chari chinkariña ma qhawakunchik pero payqa pachi pachi nishallanpuni imaynata kay chhika quwanman nispa 10 millones de dólares askhapuni kayqa nispa manchay hatun askha qullqi kayqa nispa chanta imata kay siervo ruwan kayqa hatun karqa tukuy imata kayta ruway atiman 10 millones de dólares imata ma ruwaymanchu kaywan ñawpaqta pay esclavo karqa maypapaqpis sirviqchu pero kunan 10 millones de dólares ñuka imata pay chaywan ruwanmari kunan qankuna chaywan ruwayta atiwaqchischu manachu viajayta atiwaqchischu ari viajayta atiwaqchis auto rantiy atiwaqchischu rantiy atiwaqchis restaurante de lujoman riyta atiwaqchischu ari riyta atiwaqchis estudiay atiwaqchischu mana hayk'apis t'ukurirqanichu estudiayta 10 millones de dólares estudiay atiwaqchischu manachu qankuna nisinu atiwaqchischu atikunchu manachu nisinu atinkichischu qankunaqa atikunchu manachu atikun 10 millones de dólares pitaq mana kaywan ruwayta atiwaqchischu chayqapunchari tukuy ima ruway atiwaqchis chayrayku kay siervoqa hatun paypata agradecimiento karqa pachi pachi nispa manchay hatun agradecimiento karqa chayrayku kaywan tukuy ima ruway atiyman nispa chanta imata pay ruwarqa chanta payqa ripun may yachanichu mayman ripusqanta Sucremancino ripun Tarijamanchu ripun Nueva Yorkmanchu imata ruwan pay ripuspa payqa negociota ruwan pay ñawpaqta ma hayk'apis t'ukurirqachu viajanantaqa esclavo karqa pobre kani nispa inútil pero hap'ispa chayta viajaspa mayman pay viajan Sucre, Tarija chantapis Salar de Uyunimanpis rillantaq turismota ruwaspa Chile, Argentina, Nueva York tukuy ladoman payqa viajan viajaspa imata pay ruwan negociota ruwan Chanta gananchu manachu? Payqa chayta miracherqa, doblaykorqa. 10 millones de dolaresta payqa miracherqa. Qankuna imaynata kayta qhawarinkichis? Allintachu pay ruwarqa? T'aqllariychis payman. Payqa allinta ruwan, sumaqmantapuni, sumaq ruwan. Allinta payqa ruwarqa. Chaypi 20 millones de dólares ña tiyan, pay manchay kusisqa kasharqa. Mana pisianchu, astawan astawan yapakun. 20 mil, 30 mil, 40 mil, 50 mil, askha, askha kapuqtin pay, astawan chikama, astawan payqa puriykachan, tukuy ladoman viajan, qolqeta ganaspa, chantapis astawan, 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 astawan. Payqa kusisqa kasan chaqapuchay. Allintachu pay ruwarqa? Qhipamanta allintachu ruwarqa? Ah, t'aqllaychis entonces. Allinta pay ruwan. Iskay kaq siervo. Dueño ripun, pay imata ruwarqa chanta? Bibliata ñawirispa chay uj kaq kaq siervowan hina paypis mayman riporqa? Mana yachanichu imaraykuchus uj kaq siervoqa Sucre, Tarija, Nueva York tukuynejman ñuqapis risaj Sucre, Tarija, Nueva York nispa pay kikinta ruwallantaq mana ima yachaspa allinta payqa kikinta ruwarqa. Imaynatachus uj kaq siervo ruwan payqa negocian, mana yachanichu pay kikin ruwallantaq payqa negociallarqataq. Hayk'ata ganarqa? 4 millonestawan payqa iskayman miracherqa. 4 millones de dolaresta payqa hap'irqa. Chaymanta tawa junus dolaresta chanta pusaq junus dolaresta payqa mirachillantaq. Allintachu ruwarqa? T'aqllarillachistaq payman. Kinsa kaq siervo kayqa ujina kasan. Uj talento hap'iytawan pay ima ruwarqa? Pakaykurqani. Imarayku pakaykurqanki chay talentota? Uj talento hayk'atman ruwakun dolarespi? Iskay junus. Pisichu? Askha, llullakun kay. Askha nin, pero payqa hallp'ata allarqa. Hallp'a allaykuspa chaypi pay pakaykurqa. Imarayku pakaykunki? Saqra siervo? Ah, manchachikurqani suwawanqanku nispa. Bibliata ñawirispa payqa mana allintachu entienderqa dueño nisqantaqa. Dueñoqa saqra nispa. Chantapis mich'a mana tarpuspalla payqa chaypi cosechan. Mana tarpuspalla qankuna qhawankichikchu pitapis mana tarpuspa cosechaqta? Pero dueño kay siervo hina entienden kanpis, yachan kanpis payqa mana tarpuspa cosechasqanta. Ah, saqra ñuqa kaypi tarpuni cosechay, usqhayta cosechay nispa. Saqra kashan, mana imatapis pierdeqchu. Tukuy kawsayninpi tiyan payllapaq chay dueñoqa. Pay hina t'ukurisan. Qankuna entiendenkichikchu kayta wawqi masis? Ñuqanchis Bibliata ñawirispa dueñoyqa saqra nispa. Chanta phiña. Askha wawqi masi kikillantataq ah, Diosqa mich'a nisanku. Maquwanchu, ma yanapawanchu. Dios imarayku hina saqin kanayta? Chayrayku askhas mana allintachu entiendesanku. Imarayku Dios hina saqiwan nispa. Dios mana saqisurqachichu hina kawsanaykichista. Pero pitaq pay imaynata entienderqa dueñonta? Saqra nispa, tacaño. Mana hayk'apis chinkachimunanchu imatapis. Hinamanta imata mañanqa? Ñuqa uj talentota quykichis iskay waranqa junusta. Interesta quway nispa, hina mañanqa dueñoqa. Chinkachincha imaynata hina chik wasiyki vendey, wawaykita vendey, tukuy imaykita vendey nispa. Hinata hinatacha pay t'ukurin qankuna entiendetinkichikchu chayrayku payqa manchachikurqa. Chanta hallp'allaytawan chayman pay p'ampaykurqa. Hina pay t'ukurirqa. Dueño kutirimuqtin parlarqa. Huk kaq siervo, iskay kaq siervo. Imata ruwarqanku paykuna? Ah, paykuna uyarispa allin allin nispa paykuna t'aqllarirqanku. Manchay k'acha siervo nispa chantapis diligentes. Pero kinsa kaq siervota qhawarispa imata ruwarqa? Huk talentolla imayna kay nispa. Hinata pahaywaspa dueño phiñarikurqa kayta qhawaspa. Qankuna irayku mana hina sunquy entiende atirqankichu nispa. Ñuqa saqra kani, saqrakuna kasaq. Qhichun chay huk talentotaqa. Ah, payqa saqra dueñoqa nispa nin kunanqa chay dueño qhichun saqra kani nispa. Wañuy kunanqa nispa dedoyki ch'onqa ima imapis kanchu qampaq nispa. Dios qhichun tukuy imata chanta imata ruwarqa? Piman qun chanta? Chayman qurqa. Pay allinta entienden. Dueño sunqu imaynataq kasanri? Ah, munakuy, bendeciy, allinta tiyay. Ama llakikuychischu chinkachinkichu kanpis. Dueñoqta tiyan astawan nispa ama llakikuychischu. Ñuqa qusqaykichis. Kinsa kaq siervori imaynata entienderqa? Saqra payqa nispa. Dueño saqra, dueñota saqraman tukuchirqa kunanqa dueño saqra kani nispa qhichun paymanta chanta haywapun. Kunan payqa waqasan ñak'ariypi kasan. Payqa mana confianchu paypi Señorpi. Menosprecian sunqunpi. Chay t'ukusqanman hina payqa tiyan. Tukuy imata chinkachin. Hinata wawqimasis kay saqra siervoqa chanta negligente, saqra siervo y negligente. Allintachu ruwarqa mana allintachu chay siervoqa? T'aqllarisunchu? T'aqllaranqankuchu payman? Mana, paytaqa señalanqanku saqra nispa. Imaynata hina tiyan nispa. Saqra siervo chanta qhella negligente nin. Chanta hinapi tukuy imata payqa chinkachin. Kinsa siervos kaypi kasanku. Entiendenkichikchu kayta allinta? Allin entiende atinkichikchu? Kuna paqarinpi huk runa niqta Dios munan niyta niwayta munanchis sunqunmanta kikin chay dueño manta parlawanchis. Payqa qullan imatapis mana graciasta quspa aychanpaq tiyan. Chaypi Dios quyta munawanchis ñuqanchisman. Chay talentoqa poderniyuq kasan. Imaniyta munan? Qullqiwan tukuy imata rantiyatsunman. Kikillantata chay kaypi kinsa siervos t'aqllarichis paykunaman pachi pachi. Romanos huk libruta ñawirisaq usqhayta. 16 chiqllayninta qhawarsunchis. Uyariyta atiwaqchis. Mana mask'anki chayqa qillqaychis cuadernoykichispi. Romanos huk t'aqayninpi 16 chiqllayninta. Mana p'inqakunichu evangeliomanta imaraykuchus evangelioqa Diospaq atiynin tukuy creeqkunata salvananpaq. Ñawpaqta judiosta chaymantataq mana judiota kaqkunatapis. Apóstol Pablo mana p'inqakunichu nin. Imataq ma p'inqachinchu? Evangeliomanta ma p'inqakuqchu. Kay evangelioqa Diospaq atiynin. Imataq kasan kay Diospaq atiynin? Ah, kay Diospaq atiyninqa salvananpaq manchay hatun kasan. Tukuy uyariqkuna kay evangeliota creenku. Judiopis kan, griegopis kachun, gentilpis kanchu, autoridades kachun, Pobrepis kanchun, inutilpis kachun, creespa, kay evangeliota creespa salvos kanqanku. Imamanta salvan? Huchasninmanta. Sajra kasqankumanta tukuy chaymanta salvación qan. Mana huchasllamantachu, mana chayqa tukuy llakikunasmanta, ch'ampasmanta. Kay Diospaq atiyninqa salvanchu manachu wawqimasis? Salvan. Chay talento hina chay chhika dolaresta niyta munan. Chay qullqiwan tukuy ima rantiyatsuman, viajaspa, rantispa, tukuy imata ruwayatsuman. Chiqapunchari wawqimasis kikillantataq Diospaq atiyninwan tukuy ima ruwayatinchisman. Tukuy ima salvacionta quyatin creenkichis chayqa. Amén wawqimasis. Kayqa kasan kay evangelio. Uj kaq Corintios qhawarillasuntaq. Kunan paqarinpi uyarispa, qankunapis kaypi Diospaq atiyninpi creenki chayqa, chayqa chayamun. Dios nima condicionwan chay talentota quwanchis kunan paqarinpipis kikillantataq. Kunan paqarinpi inutilpis kaychis, pobrepis kaychis, yachayniyuqpis kaychis. Kay evangeliota uyarispa creenki chayqa haywanqa. Uj kaq siervoman iskay kaq kinsa kaq siervoman. Uj kaq Corintios qhawarisunchis kinsa chijllayninpi. Ñawpaqta tukuy imamanta astawan yachachirqaykichej imatachus ñuqapis yachaqakusqayta. Cristo huchanchejrayku wañurqa Diosmanta qhillqasqapi nisqaman hina. Qankunapis kunan paqarinpi chayta ruwaychis hinata ñuqa kikin chay Diospaq atiyninta hap'inkichis. Imanitaq kaypi? Imarayku Cristo wañurqa? Cristo huchasninchejrayku wañurqa. Imarayku Cristo wañurqa? Huchasninchejrayku. Jesuspata mana huchan karqachu, payqa Diospaq wawan, pero huchasninchejrayku Jesús wañun. Ñuqanchis wañunanchis karqa, pero kaypi Bibliapi imatan nisawanchis? Huchasniykichisrayku qankuna wañunaykichis karqa, kay castigota qankuna hap'inaykichis karqa nispa, pero Jesucristo wañun huchasninchejrayku. Kay qhillqasqapi nisqaman hina niwanchis. Kay nisqaman hina Diospaq palabra niwanchis. Kay qhillqasqasman nisqaman hina niwanchis Jesucristo wañun huchasninchejrayku. Chayrayku ñuqanchis llimphus kanchis, manaña huchasninchis kanchu. Pitaq mana huchayuq runa hina nisanku. Hinata chay respaldo testimonio kasan kayqa sumaq qhillqasqa kasan Diospaq palabran. Jesucristo wañun ñuqanaqta. Manaña huchay kanchu nispa nisanku. Amén wawqimasis. Phisqa chijllayninta, tawa chijllayninta qhawarillasuntaq. P'ampasqa karqa kawsarinpurqataq kinsa p'unchayniman Diosmanta qhillqasqapi nisqaman hina. Kaypipis mana huchasninchiraykullachu wañun, chantapis payqa p'ampasqa karqa niwanchis. Chantapis Seolman yaykurqa nin. Hatun kaq castigoman Diospaq castigoman hina payqa tumbapi p'ampasqa kasarqa, infiernopi laqhay ukhupi. Ñuqanchis chay castigota hap'inanchis karqa tukuy kawsayninpi, pero pay ñuqanchis niqta yaykun. Payqa p'ampasqa karqa, tumbaman yaykurqa, chay laqhayayman yaykurqa. Chantapis kinsa p'unchayniman kawsarimurqa nin, payqa hinata atipan. Chanta huchasta atipaspa payqa chay atiyta, chay laqhaypaq atiyninta atiparqa. Payqa ñuqanchis pata dueñonchis kasan, pay imata quwanchis? Libertadta quwanchis. Amén wawqimasis. Tukuy creeqkuna atinquyta chay atiyta, Diospaq atiyninta. Uyarispa kay evangeliota kanpis, Dios wañun huchasninchista, pero mana creey atinichu. Condicionita qhawarispa llullakusanku, saqrata ruwashallankupuni, imayna mana huchayuqchu kayman. Saqra kani. Chaymanta runas qhesachanku Diospaj atiyninta. Jesucristo wañunkanpis khuchikani. Hinata runasqa ma creey atinkuchu. Mana Diospaj atiyninta hap'iy atinkuchu. Kunan paqarinpi uyarispa tukuy creejkuna kay evangeliopi imantachu ñawirinchis. Jesucristo wañun huchasninchejrayku. Hinata payqa sepulcroman 15 p'unchayninmanta kawsarin. Chaqa p'unchayri wawqimasis chaypi kichan hinata chay libertad quwanchis. Hinata nin Señorninchis. Kunamanta pacha qankuna kaypi creenki chayqa qankuna llimphus kankichis nin. Manaña huchasniykichis kanchu. Chayrayku. Amén wawqimasis. Tukuychu kaypi creenkichis? Qhipapi kikillantatach creenkichis? Simiykichista kicharispa, simillaykichista kicharichis. Qankunapis Jesucristopi creenkichichi? Creenkichichu Jesucristopi huchasniykichis niqta wañusqanta wawqimasis? Qankuna kaypi creenkichischu? Creespa hap'inkichis, imata hap'inkichis? Diospaj atiyninta. Qan ñawpaqta adulterarqanki. Kaypi creespa qan imata haywanqa qanman? Diospaj atiyninta, kay evangeliota. Jesucristo Señor kanqa dueñonchis kawsayninchispi kay sonqota hap'ispa. Amén wawqimasis. Chanta hap'iytawan astawan sumaqmanta kasan kaypi wawqimasis. Chay 15 siervos hina paykuna hap'irqanku, sut'itapuni paykuna hap'irqanku hatun atiyta, uj talentota pisi kaspa hinanpis pero astawan karqa. Chay uj talento askhachu pisichu? Uj talento kanpis askha chay talentoqa. Kunan paqarinpi qankuna kay evangeliota creespa Jesucristo wañun. Ñuqaypatapis tiyan ima tiyan? Diospaj atiynin. Chanta kunanmanta pacha imata ruwan? Imata ruwan? K'umuykuspa, k'umuykuspa, pachi, pachi, graciasta qosan. Dueño chinkariña, pero chay phisqa talento hap'eqa pachi, pachi nisallampuni, pachi, pachi, graciasta payqa qosallampuni. Imata ruwasan chanta? Kunan ñuqa tukuy imata ruway atini. Ñawpaqta khuway kasarqa, ma qullqin karqachu, ni mikhunanpis karqachu. Ñawpaqta ñuqa kallipi tiyaq kani. Kunanqa tukuy imata ruway atin. Amén. Tukuy imata ruway atin. Señor qowan, chaywan tukuy ima ruway atini. Señor qowan. Negociaspa pay hayk'ata ganarqa? Pay mirachirqa. Mana doblellatachu, mana 15 kutillatachu. Phisqa kutita payqa 10 kutiman mirachirqa, 100 kutita, 1000 kutita. Dios astawan astawan payman qon. Amén wawqimasis. Uj Hebreos librota qhawarillasuntaq iskay t'aqayninpi. Hebreos 12 uchichayninta ñuqanchikqa chay chhika testigoswan muyurisqa kasanchik chayrayku tukuy imachus llasaykuwanchik hinallataq tukuy huchata mayqinchus naranjaq imallanpi ch'ipaykuwanchik chaytapis wikch'upunanchik chanta pacienciawan ñawpaqllamanpuni t'ijunanchik Dios churapuwasqanchik chay ñanta. Kaypi nisawanchis Dios uj obrallawan ñuqanchista santificawanchis, llimphuchawanchisña. Ñuqanchis imatataq ruwanchis mana allinta Señor Jesucristo gracia neta Jesucristo ñuqanchis niqta wañun ñuqanchis chayllapi creenchis chayta creespa hap'inchis chay bendicionta kay salvacionta. Nillantaq chunka qanchisninpi nillataq huchasninkumanta saqra ruwasqasninkumantapis manaña uktawan yuyarikusaqchu nispa niwanchis. Manaña yuyarikunqachu nin uktawan ñuqanchis chiqanchasqa kanchis llimphu kanchis Señor Jesucristo wañun niq wañusqanrayku. Kunan paqarinpi qankuna creeychis chaypi ñuqanchispis hap'inchis salvacionta, bendicionta, chay hatun atiyta Diosmanta. Hebreos chunka t'aqayninpi parlan kay salvación t'aqay kasan chay huchanchismanta t'aqawanchis Jesús wañusqa wañuynin niqta chunka ujniyuq chaypi fe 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 lluqsin fe kawsay lluqsin salvación hap'itawan imaynata tiyasun fe kawsay lluqsiwanchis chunka ujniyuq t'aqayninpi Señor imaynatachus salvación quwanchis chay salvacionta quwanchis chay hiramanta chay chay ch'ampas chamun chay llakikuna chamunpi chaytapis Señor anyachanqa llimphuchanqa chay fe niqta chay fewan kawsanchis chayta niwanchis chunka ujniyuq t'aqayninpi chay chunka ujniyuq t'aqayninqa fe kawsay. Kunan paqarinpi ima Hebreos imatataq nin kay ujninpi? Ñuqanchikqa chay chhika testigoswan muyurisqa kasanchik chayrayku tukuy imachus llasakuwanchik hinallatataq tukuy huchata mayqinchus manaraq imallapi ch'ipaykuwanchik chaytapis wikch'upunanchik nispa. Paykuna ñuqanchis ñawpaqanchispi paykuna qhawarinku kawsarinku ñawpaqta chunka t'aqayninpi chunka ujniyuq t'aqayninpi feypi creespa salvo kani llimphu kani nispa Señor Jesucristo niqta. Tukuy ima ch'ampas chayamun llakikunas chamun pero Señorpi confiaspa kay fewan paykuna atipanku tukuy kawsayninpi chanta aychanku saqespa t'aqaspa paykuna wichirinku paykuna testigos kasanku allinchu kasanku kay wawqi masis paykuna imata testificasanku kunan. Tarinkichikchu? Imatataq nin? A ver kaypi ñawiriy atinkichikchu? Ñuqanchikqa chay chhika testigoswan muyurisqa kasanchik chayrayku kunan ñawirsinchik uj iskay kinsa chayrayku tukuy imachus llasaykuwanchik hinallataq tukuy huchata mayqinchus manaraq imallapi ch'ipaykuwanchik. Imaniyta munan kay imamanta t'aqakunanchis tiyan kaypi nisawanchis chayta. Tukuy llasakuwanchis chaymanta kunan paqarin chayamunkichis llasata q'ipirispa niraq Señorta riqsisaspa imapis llasa llasa karqa qankunapaq chayqa ñuqa adulterani mapipis yachanchu khuchi kawsayta apani drogatata consumini mapipis chayta yachanchu khuchi kani ñuqa fornicani mana pipis chayta yachallantaqchu ni pi yachanchu pero tukuy chayta q'ipirisqa chayamunku mapipis riqsinchu tukuy chayta llasa maymanpis rinqa chay colegiomanpis richis saqra kanqa wasipipis p'inqay wasipipis chay q'ipirisqa kasan pero Bibliapi imata niwanchis chay huchaspis imata ruwanchis chay huchastapis t'aqayta atinchis qankuna t'aqayta atinkichischu qankuna t'aqay atinkichischu kaypi nin t'aqakunachis nin ñuqanchis salvos kanchis Diospaq wawan kanchis salvacionta hap'inchisña chay huchapis Señor Jesucristo llawarnin niqta llimphuña chayrayku t'aqakunanchis tiyanchu kaymanta chayrayku libertadta quwanchis kaypi niwanchis chayrayku mana huchasllatachu chantapis chayrayku tukuy imachus llasaykuwanchik hinallataq tukuy huchata mayqinchus manaraq imallapi ch'ipaykuwanchik chaytapis wikch'upunanchik. Jesucristo pichankampis. Pero q'ipikachallankumpuni. Imachus kanqaymanta ñawpaqman nispa nisanku. Wawasniyta qhawarispa llakikunku. Negocionta qhawarispa manuy onqoyniy tukuy chayta q'ipirisqa kasanku. Qankuna kayta qhawankichischu? Nichu qhawankichis? Mana qhawakunchu. Chay peso ñuqallapaq mana parlanichu imatapis. Tukuy chaymanta t'aqakunanchis tiyan. Tukuy llasamanta tukuy huchasmanta t'aqakunanchis tiyan. Chay ñuqanchisman ch'ipasqa karqa. Chay imayna kashan chay? Ah, qan ignorante kanki nispa watawanchis. Mana feyniyki kanchu nispa. Mana kawsay atinkichu, mana feyniyki kanchu. Qan nichu llullakurqanki? Llullakunki imaynata kay evangeliota predicawar simikita wisq'ay nispa wajcha imaynata kay wajcha runa ñawpaqinpi predicayta atiman kay evangeliota nispa. Qankuna qanqa resillan uj semana hamuspa iglesiaman hamuspa salvacionta taripanka amaña predicaychu ch'iman kay nispa. Hinata ch'ipawanchej tukuy chaywan. Kunan paqarinpipis tukuy chaymanta imata ruwananchis tiyan? Wikch'unanchej tiyan, t'aqakunanchis tiyan tukuy chaymanta Jesucristo niqta. Jesucristo pichanchu manachu? Pichanña. Pichawanchis tukuy tukuy chaymantaña llimphuchawanchik. Amén, wawqimasis. Chanta thaskiranchis tiyan ñawpaqman usqhayta. Qankuna chayta qhawarichis. Diácono Alberto hina hombronpi q'ipirispa payta q'ipirispa urranay tiyan manchay llasa nispa. Qankuna chayta qhawarichis hombroypi ñuqa q'ipirikusaq diácono Albertorota. Qankuna corray atiwaqchischu? Manchay llasa. Chanta imata ruwanku? Chayta t'aqakunchis. Chayta chuqanchis. Diaconota chuqaspa ah, kuna phisñita kani nispa usqhay corray atini. Kunan paqarinpi tukuy llakiykunaykichista, ch'ampasniykichista, huchasniykichista Señor Jesucristo llimphuchanña, t'aqanña tukuy chayta. Uj siervota hina pachi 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 Señor. Hatun atiynin Diospataqa kay evangelio Dios qowan chayqa manchay hatun atiyniyuq pachi pachi nispa. Chaymanta t'aqakunanchis tiyan ñuqanchis ignorante kani kanpis pero astawan hatun kay evangelioqa nispa chay ignoranciamantapis t'aqakunanchis tiyan. Hina lluqsinaykichis tiyan predicaj. Ma estudianichu pobre kani nispa. Pero Señorpaq atiynin astawan hatun nispa pachi nispa astawan hatun kayqa nispa. Tukuy kayta ruway atini nispa. Chanta imata ruwanqa? Lluqsispa, negociaspa, predicaspa. Kay transmitispa, amén, wawqimasis. Chanta Señor hamunqa. Chanta imaynata yupanqa? Diácono Alberto yupasun qanwan nispa. Allinchu negocio kasan? Alli, Dios. Alli. Uj waranqa juns maypi kayta waqaychasaq nispa. Hina ñuqa negociani, aleluya, amén nispa. Hinata predicaspa Señor t'aqllaykunqa, t'aqllarinqa. Wawqimasi hamuy kayman yupasunchis. Willaway hayk'ata kasqanta. Kinsa kaq siervo. Ah, ñuqa manchachikurqani, Señor. Ignorante kani ma ruway atinichu. Ñuqa p'ampaykuni. Maypi qan waqaychanki? Maypi pay waqaycharqa? Sonqoy ukhupi mana yachanchu pipis, chaypi sumaq waqaychasqa kasan, maypipis yachanchu, ma uqllatapis predicanichu, ma uqllapis yachanchu. Chay qurita hina ñuqa kawsaynita hinalla tiyakuni. Ima ninqataq, Señor? Saqra siervo negligente. Kay chhika tiempo karqa oportunidad imaraykutaq qan ma predicankichu, ma predicaytarqankichu saqra siervo nispa qhichunqa chay uj talentotaqa. Hina kawsakullay waqcha hina fracasada kawsaypi. Kunan paqarin entiendenkichu chayta wawqimasis? Señor chayamunqaña hinamanta sapa uj willanqanku imaynatas tiyanku. Wakinkuna iskay kuti kinsa kutita. Kaypi familia salvación hap'in. Kaypi pariente salvación hap'illantaq. Astawan karpi Pantupi pay tiyan paypis salvacionta hap'illantaq. Hinamanta chanta tukuy tukuyman Señor kusisqa t'aqllarinqa. Amén wawqi masis. Qankunapis t'aqllarisqachu kankichis? Amén. Qankunapapis t'aqllarisunchis. Llawchu kaspa hinankichis, mana kallpayuq t'aqllankichis. Tukuy kallpawan t'aqllanaykichis tiyan. Pachi. Señor ninchis tukuy imata quwasunchik, tukuy imata kicharinqa. Dios munan chayta quyta ñuqanchisman confiaspa lluqsinanchis tiyan. Kay evangeliota predicaspa horas kunan paqarin tiyan Santa Cena. Santa Cenapi ukakaq domingopi kay ñuqayku recordando nuestro Señor Cristo. Para el pan, ¿no? Diácono.